Pieśń o Narodzeniu Pańskim. Kolęda Bóg się rodzi została napisana pod koniec XVIII wieku przez poetę Franciszka Karpińskiego. Prawdy teologiczne oraz edukacyjne czy patriotyczne zawarte w tej pieśni są bardzo ważne dla dzisiejszego Polaka. Tak pisał autor o swoich dziełach. Według możności pieśni moje składałem w myśli pokazania ludowi ich powinności względem Boga i bliźniego, jak mają być cierpliwymi w przypadkach ulegającymi rządowi i powołaniu, jak kochać ojczyznę swoją. Bóg się rodzi. Moc truchleje. Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje. Ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście twoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żup mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony? Bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary panów dani, mirrę, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.